Vimos un pinche gameplay de GTA 4 para traerles un nuevo video para el canal. Es la enfermedad del Sonic Boom Chrome. Así es, tenemos una pinche razón para que haya caído otra enfermedad además del anime Chrome con el mismo síntoma. Vamos a y aparecer, está afectando a la humanidad. Deje de ver su video de Peter Lamberge y vea este video. A ver, vamos a hablar con el científico, porque ya conocemos y llamamos. Bueno, no sé, el profesor, no sé quién. Vamos a las oficinas de investigaciones privadas. Sí, soy el profesor, no sé quién, y gracias por volverme a incluir. Y bueno, estamos con el paciente. Aquí se lo voy a mostrar. A ver, está en su hábitat que le creamos. A ver, se preguntarán quién es. Si me dejara. Aquí está, Falcon Toilets. Es uno de los... Es la víctima. Y como siempre no quiere, y de lo feo que es, no quiere ser captado en pantalla. Muy bien. A ver, como esta es mi profesión, voy a intentarlo para así hacer una pinche cirugía. O al menos intentar hacer que... Muy bien, intentaré tocarlo. Aquí tengo el More 100 para hacer que se duerma. Ciencia. Mira, solo voy. Ciencia. ¡Despiértate! Censurado. Lamentablemente, como eso no funcionó, tendré que implementar otra solución. Inyectarle un Muere 100. Recuerden. Recuerden. ¡El Muere no está en ninguna tienda! A ver, esta estúpida cámara de Canaima. Está dormida otra vez. Está dormido, solo bueno. Tengo que despertarlo para así inyectarle la inyección. Bueno, como lo digaste. ¡Ah! De acuerdo, ahora le puedo hacer la cirugía. Ahora tú te despiertas cuando te vaya a tocar el baño. 3, 2, 1. ¡Ah! Me empezaste a pegar. Hola. Hola, profesor. Profesor. Parece que no tenemos contacto. Ahí lo tienen, amigos, el Sonic Boom Chrome. Bueno, aquí me llegó un informe. A ver, voy a buscarlo. Bueno, el Sonic Boom Chrome es por ver mucho anime y así, bueno, cree que Sonic Boom es asqueroso cuando es una buena serie. Bueno, suscríbanse a mi canal y no olviden comentar. Chao. Y recuerden, ¡no soy niño rato! Chao.